Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja ziyánor uore añí hotá hoiyum, yián óilde Arkanor situation, the all Burmar situation, Rohingyar halot ókkol, inor uore de asé discussion goijjum. Ere bútore first of all, tóile Arkanor situation very, very horrific situation, beci hóraf halot. Tóile yiánor mazé añárattu ki gora foribo yián hoódde óile, Arkanot fura Rohingya koum tuáñra zanibálla ar dece sóiganore buzi faribálla buli. Arkanot Moge lorai nogoródde no, tóile Arkanor mazé zaga ziín asé híin Bormar military automatic dákaibo goi, yián Moge hoi fare, etolla tará ehón Arkan eri di tará oinno oinno zaga ókkolor mazé tará dase lorair mazé goli giyé goi, ere bútore Pogo Daeng, Mogwe Daeng, Eraudi Daeng. Eraudi Daengor fottim foijjonto tará dase, tarár ziín niki coalition asé, taráttu ziín niki oinno partner átiyar doriya party ókkol asé, Bormar PDF buli hoó, NUG buli hoó, hé tarár loi mili Bormar oinno oinno side or mazé Arkan Army goli giyé goi. Tóile ehón ítara beci zure zure lorait goli giyé goi. Here bútore Eraudi Daengor fottim yúde hoódde ziyánore Eraudi Daengor dase capital city, ziyán Bormar sobse dhoóñr bondor, ziyánottu fura dase international dase ship ókkol aza gore. Tóile fottim town hoódde zaga ere goli giyé goi Mog bagi ókkol. Tóile ítara ehón Arkan tarár fura control ot aigiyé goi, saittúe tará dase, saittúe tóile ar ei ehón ze town baki asé, Arkanor mazé ere bútore Aikkafor town, tóile ei Chopyu, ar dase Miyong. Tóile iín automatically Bormar military dái zaibo goi de etolla buli tará dase ere zaga iínot lorai ókkol nogoródde. Kiyólla oinno zagar mazé zettór mazé Bormar government hori zargoi, tóile automatic iín onekkane dáiboi. Tóile iínor mazé lorai goron Mogottu zorurot no, e bafiyóre tará dase oinno state ot goli giyé goi, Poggoir mazé goli giyé goi, Moggoir mazé goli giyé goi, tóile Eraudi Daengot goli giyé goi. Tóile ehón Bormar mazé 330 gán town asé de, ere bútore 144 gán town dase NUG r control or mazé, PDF r control or mazé, 144 gán. Ítara goto bosór foijjonto, mani January r agottú December or last foijjonto 144 gán town or mazé hókumot gorédde hone? NUG, National Unity Government. Tóile 107 gán town hár átot asé de, 107 gán town cúde military r átot asé de, baki gínor mazé ful zure zure lorai soler. Héndilla halot. Tóile e zagat Bormar military ókkole Mog bagi zettór mazé oinno oinno town ot goli giyé goi, tará powerful tonzim hísabe tará oinno oinno town ot goli giyé goi. Tóile ehón Arkanor mazé tarare ekka mani busy banaibálla buli. Zaga iínor mazé aiyóre onora dekkós, Rambarir mazé dóda asé, Rambarir mazé ar dase Chanimaria. Zaga eçe dase bom blast goríyore manúic ókkol, Mog ókkol murder goijjé. Bom blast goijjé. Tóile ebe Choptor mazé maijjé. Gotá háilla. Tóile iín maronor mazé ki goron? Mani Borma hoódde, military hoódde, ítara Bormar mazé hono beci lamba time tará tái no faribó. Tóile ítara zettór mazé oinno oinno zagar mazé de asé powerful tonzim ókkol, Bormar PDF ókkole zure zure fighting gorér, tóile thaim ibár mazé itará Mog bagi yó zettór mazé tarár loi involve ói giyé goi, tarár fúañti ham gorér, tóile Arkanor mazé de asé uggúa duwa mariyóre, dóro Arkanor mazé itarare de asé attention gorar duwa, baki hono Bormai hono Bormar military hoódde itará terrorist ókkol, ze tará Rohingya koumor genocider, ze tará de asé all Bormar public ókkolor genocider, democracy re murder goróiya, ar de asé házar házar lak lak maincóre ziyól golóiya. Tóile Bormar military ókkole Rohingyare aijja no, lamba thaim dóri tuáñra hoi faro ziyól ókkol ar maincór hondilla gorí murder gorédde, Rohingya koumor hótom gorédde. Eggúa eggúa no. Zodi soódde óile 1958 or, 1960, 1962, unu óite newai óite cúru gorí Rohingya koumor uore ektorfiya zulum gorí giyé de. Tóile genocide de asé ongoing, slow genocide goijjé de. Tóile ei genocide Borma hoódde itará Rohingyar honodin dustó ói no fare. Military hoódde Bormar zetará ana bái ókkol asé, zetará asuya hoódde iín Rohingyar dustó ói no fare, Rohingyar favour ói no fare. Iín Rohingyar ducmon. Tóile eben zendilla Bormar government zetará Rohingyare aijja foijjonto de asé, Rohingya hísabe de asé, naingensa thaingensa dibolla no sar. Rohingyar fuaindóre use gorér, átiyar handal luwa baiye, bout dhoilla gora baiye, bout kisimor de asé, laloc dahár, kintu Rohingyare hono halotot decitta manibolla Rohingyare, Rohingyare de asé, Bormar military uánka hoi no fare, Rohingya koum, tuáñra dec iánor bacinda, tuáñra dec iánor thairasa, tuáñra apil gorí gorí yóre de asé, tuáñra apply gorí gorí, tuáñra de asé citizen lo, thairasa lo, tuáñra nengesa lo, tuáñra dec basó, Arkan basó, en hoó na, Rohingyar fuain. Bangladecottu, Bangladecor ration no háibo Rohingya ókkol, automatic fara zaibo goi. Lekin Borma hoódde itará Rohingyare hono halotot, Bormar government buli hoó, Mog buli hoó, ze honítte Rohingya koumore bála no bafe. Tóile etolla añárattu Bormar military re totally sáth di no faijjum. Yá totally hono halotot, hono zodi nenge sama, hono zodi revolution goróiya zodi, hono átiyar dóroiya zodi Bormar government or side ot zaiyóre gorór hoile Rohingyar ducmon óibo de, Rohingyar dustó ói no faribo. Clear hotá. Tóile ehón Rohingya koumor first ducmon Bormar ze hono uggwá government. Ba Suu Kyi government buli hoó, Thein Sein government buli hoó, Ne Win government buli hoó, U Nu government buli hoó, tóile e de asé Min Aung Hlaing government buli hoó, ze hono uggwá government iín Rohingyar ducmon. Yar bade second or mazé Rohingyar second ducmon óilde Bormar Arkan state or mazé añárar zin niki, añárar protibesi, mani añárar atefasor zin niki, añárar somaji manúic zin niki asé, iín óilde Mog. Kiyólla Bormar mazé zodi soódde óile, Bormar mazé de asé Mongdu hoódde yíanor mazé 90 yakhai nong hoilé 90% musolmanor zaga hoódde Mongdu. Butidong hoódde yían de asé 50 to 60% musolmanor zaga. All Bormar mazé edún musolman asé de town, Mongdu Butidongor edún musolman asé de town ar nái. All Bormar, fura Bormat. Tóile etolla Mongdu Butidong hoódde yían, Miyu Kraing hoódde yían, Rohingyar state, Rohingyar ówa foribó, Rohingyar fuaindóttu yíanor mazé zendilla fare endilla bol diyóre, cókti di, takot diyóre, zettór Mog aibó aiyók, zettór Borma aibó aiyók, iín loi mukabela gorón, yían hár ekzonor foroz. Tóile ehón añára analysis goríyore ziín niki añára nelai farir, ér bútore Bangladecor refugee camp ot asé de manúic ókkol, Ó Rohingya koum ókkol, first añí duniyar dase foila bar fúni de Bangladecor governmentottu ampang kúla hala Triple RC dol dase Mizanur Rahman Triple RC. Ziba Rohingya ókkolor dase ziba dhoóñr banai diye Bangladecottu. Tóile RRC. Híbaye kúla hala hoódde ki tuáñra dase keéngorí dase azad gorá foribó de decóre, keéngorí tuáñrattú lora foribó de, zodi kúla hala hoi fare tóile, Rohingyar fuain aijjó zodi no buzó tóile. Tóile ehón Bangladecor governmente ó saádde ki, zar dec tattú luwa foribó, zar zobin ummá tattú za foribó, zar zobin tattú hásil gorá foribó. Tuáñra ki tuáñrattú toiyari loi tuáñrattú gorá foribó. Zodi thaime, e thaim ummá ziyó zodi Rohingyar fuainde kurbani dibálla toiyar no ór en hoódde óile, Rohingyar fuain ókkol, fottó dase gór gór, mosóid, madarasa, iskul loiyóre fori táile no óibo to, decór kurbani diya foribó. First óilde nizor woton, second or mazé baki tuáñr beggún din, dormo, duniyai beggún. Tuáñttú zodi neçibálla gór no táke dóile, zodi tíaibálla zobin no táke dóile, tuñí zodi rasta beça, tuñí din keéngorí goríba, duniyai dormo keéngorí goríba? Tuáñttú first nizor woton, nizor woton, woton hoódde yián óilde, yián óilde uggúa, zehón uggúa insánor dase ki takot, cokti, beggún hontú aibó de nizor wotonottú. Tóile iman banaibá de tuñí hontú nizor wotonottú. Tuáñttú zobin no táke dóile, beça no táke dóile, gór no táke dóile, tuáñttú tíaibálla meçi no táke dóile, tuáñr futi zin dór, tuáñr mustakbal, tuáñr dase zin tuñí baáre zendilla goríba goró goi, honókkan hamot no óibo. Etolla foila cúrur mazé nizor meçi dó, nizor zobin zuraibálla kucíc goró. Bangla ar zonor decóre bolai dibálla, ar decór mazé zaiyóre gór bandiyóre tákibálla, ar dase iskul madarasa bandiyóre beci develop goríbálla yián zorurot no. First óilde nizor woton, osubida nai. Añára murukku de ne, añárattú elóm nai de ne, añárar zobine añárare elóm dibo. Añí murukku ói honó osubida nai, añí elóm sára ói honó osubida nai, kintu añáttu zodi zobin asé de óile, zobin yiánor mazé añár futi zeénte elóm fori faribo. Yiánore añárattú target luwa foredde. Afganistánor dase manúic ókkol tará ki beci elóm foijjé de né? Tóile etolla hoóidde, añárattú nizor age foila cúrur mazé wotonore añára hásil gorí, yar baade añára beggún óibo. Añárar zuban buli hoó, añára establish óiye de uggúa koum, añára civilization ói giyé goi duniyair mazé. Rohingya hísabe añárare dase duniyai sine. Tóile añára beggún faiya, Rohingyar elóm añárar baade asé, inukut faiya. Tóile añárattú ehón ki? Añárattú zobin ladde, meçi ladde. Foriyar decór háñcor gulami zindigi gorí gorí, házar mora mori mori ore dase, ruçe gaçe dase, ar decót mazé dase. Ói Rohingyar mone ókkol zin baáre dase, dhoóñr dhoóñr dase, waz goródde manúic ókkol, wotonot zaiyóre goró goi na. Foriyar decór cabaci goródde manúic ókkol. Gairot ibáre hásil goró na, gairot goró na. Ar zonor decór mazé din ladde na, tuáñttú nizor decóre no goríyore. Ar hodúne de asé, Arob decór mazé de asé, dhoóñr dhoóñr lamba lamba waz goré, héçe moloi ókkol ladde né, tuáñr waz ladde né, tuáñr koumoré tuáñr waz no gorí, nizor decór zobinot zaiyóre no gorí. Óre manúic kiristan boni zargói, tor koum kiristan more, tui ar zonor decór mazé de asé, tobligi de asé, ulumagiri goródde. Háre giya ki, foila cúrur mazé nizor dec, nizor woton, nizor jiran, nizor dec elaka, nizor protibaci. Yar baade baáre. Tuñí nizor dase bíça thík no gorí baáror thík gorór hoilé, tuáñr nizor koumoré tuñí thík gorí no fariyóre tuñí baáror koumoré thík goittá. Tuáñra iín elóm faiyó de hoçé, kiyór elóm loiyóre dase iín goródde? Tuáñrar Allaye Kuranot hoiyé de, nobiye hoiyé de, nobiye goijjé de, endilla. Uzu rastat aiyó, behañsura no gorí koumoré Arkanor zominot góla de rasta iínor mazé aiyó, behar ham no goró, rasta beça duñri duñriyóre koumoré misguide no goijjó, misuse no goijjó, misinformation di diyóre koumoré hár toraf decór mazé asé nizor ar zonor decót iman bano, iman bano, nizor wotonor mazé nizor koum Kiristan boni zargói. Buddhistor dase zulumor cikar maa boin ódde. Sóñço sóñço hamor mazé Allar nobiye dhoóñr dhoóñr dase jihador elan ókkol diyé. Tuáñra ettór ham ói zargói, aijjó honókkan dase koumoré dase ekkán sóiyi information no dor. Aró foriyar decót boi boiyóre age hoóde musolman bono, iman bono, musolman no de iman nizor wotonot bono age.